Aksyon ko sa mga nangangailangan. Aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Aksyon ko patuloy na magsisilbi. Isang masipag na pilantropo. Sa hirap at ginawa kasama mo. Malapit ang puso sa mga natutulungan. May aksyon lagi sa nangangailangan ng idol nating congressman. Marami nagawa sa Kabikolan ang ako Bicol sa pamumuno ni Kong Zaldico. Aksyon ko, may magagandang programa sa buong bansa. Aksyon ko, sa anumang kalamidad handang tumulong. Aksyon ko, ang ating katuwang sa kaunlaran. Aksyon ko, si Kong Zaldico maaasahan. Aksyon ko sa mga nangangailangan. Aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Aksyon ko patuloy na magsisilbi. Sama-sama tayo sa pagtutulungan. Kasama mo ang aksyon ko. May mga tulong sa kabuhayan, sa edukasyon, infrastruktura, may benepisyo, may mga ayuda, medikal, pinansyal at teknolohiya. Senior citizen, kabataan, lalo sa may mga kapansanan, mga planong na isakatuparan, may malawak na bisyon sa kabutihan. Aksyon ko, may magagandang programa sa buong bansa. Aksyon ko, sa anumang kalamidad handang tumulong. Aksyon ko, ang ating katuwang sa kaunlaran. Aksyon ko, si Kong Zaldico maaasahan. Aksyon ko sa mga nangangailangan. Aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Aksyon ko patuloy na magsisilbi. Aksyon ko sa mga nangangailangan. Aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Aksyon ko patuloy na magsisilbi. Aksyon ko, aksyon ko. Sarong maray na pagkahapon mga kaaksyon, aldaw kita ngunyanin Biyernes, Petsa 7 kan bulan kan Mayo taong 2021. Magribang kita sa laog nin sarong oras kami ang sa indong makakairiba. Dahil iba, Remy Araneta Mindones, Anma Salvador kan Bicolanja. Masiram na hapon, Bicol Region. Ako man po tabi, Mr. Siram, Joshua Martinez Jr. Ang programang inihatod sa indo kan ako Bicol Party List, asin ang programa man ini kakampi kan mga inaapi. Kasurog kan mga Bicolano, katabang kan mga nangangaipo. Inian, tabang, ora mismo. Partner, maray na pagkahapon. Masiram na hapon, partner. Siyempre sa mga kababayan niya na nagtutok mo niya na pagkahapon, maray na pagkahapon sa liwat. Pirming masiram ang pagkahapon and maray na pagkahapon kan mga Bicolano, Bicolana sa pagtutok and pagantabay digdi sa programang Tabang Ura mismo. Correct. Dahil ang programang ini partner, nagdadaraning kagianan sa kapwa ta mga Bicolano sa paagi kan ako Bicol Party List and syempre pa nagdadaraning kaugmahan, Of may mga course, sorpresa pang pag-asa regalo. para sa tatuyang mga kababayan. May mga sorpresa pang regalo. Correct. Thanks God mga ka-action. It's Friday. Friday Kaya, mo yan po ng partner. Ini programang ini, kasurog na, katabang pa, nakakapaugma pa. Correct. Iyo ito ang pinaka-obheto ni Congressman Saldi as ni Congressman Pido Pido ang Gabin. magpaugma. Yan. Yan. Punantahan pagtabang ko niyan, makakaibahan ta mga ka-action. Si Nanay Mirna Tripolca, siringman, ang Congressman kan ako Bicol, si Congressman Pido Garbin. Pag-iribahan ta partner, inita, kumbaga, an ulay tangon yan, manungod sa salud. Gustong ni Nanay sabihon, Mirna. may naghahagad tabang, yaon si Kung Pido, ora mismo Ora man. mismo. Si Nanay Mirna, tubong Barangay Puro, Legazpi City. Yep. Opo, Maray maraming na daw po, pagkahapon tabi Manay. Nanay Mirna. Maray na agaman po. Malay na agaman po sa indo po. Opo, maski partner hapon na aga si Nanay Mirna, Siyempre. dapat ang pagmamata mo positibo. Amo mo kayo partner, gustong sabihin, ang pagiling ni Manay sa imo, kuyan pa, Fresh. lakbason Magayon. pa, aga pa ang pandog mo. Lakbason talaga. Ano garo man sa nasira na lakbason Garo ka man sa na bagong magbisiklita. Tindi. Wala Iya na po. pagkahapon sa liwat tabi Nanay Mirna. Tano po tayaong kadigdi ano po ang sa imong kamatean or kahagadan tabi? Nag-agad po ako kitabang tapo. May namamatian po ako kang sa Kuyang Dudo po. Bukol po sa Kuyang Dudo po. Pirang taong ka naman ay. Bukol. 34 po. May Okay pa, mga partner. May mga akos na po ako. pira po ang aki mo Manay. 5 po. 5. Lima. So mister mo po anong hanap buhay? House ay labor lang po. Labor. Kasurin mo po nanay na matean na igwa kang
pigmamati isa sa imong dudo. Ano yan, partner? Breast cancer? Oo. Opo. Breast cancer? Matayan ko po ini so pag-aki ko kang bunso ko po, So panlima. panlima po. Oo. Yung sarit pala ang po ini yung nakapa ko na, pero di ko po tigpansin po. May nakakapa ka ng Opo. bukol sa imong Sarit pa lang po. sarit pa. Pirang taon na po ang mato among aki, panay. 17 po. Isumnguhod. So, bunso po. 1 years old po. 1 year old. Oo. Pag-aki ko po ka ito. So labi ng sarong taon man ini. Opo, na maduwa namamatayan taon na mo. po. Paduwang taon. Opo. Dapat check up muna po yan, nanay, sa Opo, sa BR po. Ano po ano kan doktor? Cancer daw po. Cancer. Opo. Stage 3 na po. So ano Stage 3. ano ang Opo. namatian mo manay matapos sabihan ka kan doktor na stage 3 cancer ka na? Siyempre po, namundo man po ako. Tapos siyempre po, may mga aki man po ako. Nya, day ka man po na didipisilan bilang sarong ina na igwa kang stage 3 cancer pagkatapos igwa kang 5 aki na piga-asikaso. Siyempre man po, nadidipisilan man po ako. Sa mga aki, paano na po pag ako nawara man po? Sa araw kayo ng sitwasyon, nanay, paano po ang pagbulong? Siyempre, si agong mo, laborer, ika housewife. Paano po ito nasusustenir itong iinom mo kan bulong, tanganing mamatayan mo diit na kamarayan po? Babakal man po sa agom ko po pag managsuldo po ang agom ko po. Pero man ang income ni Mister, Bilang labor. Jet man lang po. Mura. 350 lang po. A Perfect day. ka kasya, may man po. So, Yaw na budget. dyan sa pagkaon. Opo. So sa ilaw, tubig. Dahil man po, nagkasya. Siguro mga ang sweldo po ng agom ko, mga 1.7 man lang po. 350 man lang po. An simana. Opo. oo. Nanay, katong day ka pang kamatayan na araw kaya, ano ang pagbabago mo niyan sa pag-aasikaso kan mga aki? Dahil na Siyempre, po ako nakaka-ero, siyempre man po. Tapos mga aki ko na po, tigasobol ko na po mag-ero-ero sa araw. Okay. Sakit part niya. So talagang medyo grabe ang pigaagihan na kadipisilan kan sarong kababayan tang inay na tagapuro na igwanin kamatian sarong ina nin 5 aki. Ngunyan parte tamang-tama yaon si Kong Kong Pido. Pido na dangog ni Kong Kong maray na hapon po tabi. Yaon po si Kong Pido, Iya ano po. ang kahagadan mo kay Kong Pido? Magan man po akong tabang po sa Indo po. Para po ma-opera na po ako. Alam mo, Remy, Joshua, Opo. kay Mirna, ang Ako Bicol Party List may haluyo ng pinagtataong tabang programa itong Opo. medical assistance. Opo. Ang saro sa pinagkaagantang dakulang pondo ining Bicol Training Regional Hospital, BRTTH, na kung Opo. sain gabos na mga kababayan tang Bicolano, arog sa imo, Opo. Ligas Peño, pwede mag-avail ki tabang. And in fact, pinag-ready mi na sa Opo. tuyang asistensya. Yaon ang sa tuyang coordinator duman, si Opo. LB Sedeño. Hanapon mo lang si Doktora LB Sedeño. LB. Naging doktora na ito Iya. by through the passage of time. Sa dahil experience. sa experience. Sa kahaluyan. Sa kahaluyan. Sa BRTTH na duty. Opo. And then, ang samuyang i-cover na serbisyo, itong sa imong pagpa-chemotherapy, Opo. itong mga medisina na available, asin so hospital bill mo na mai-charge ta pa duman sa pondo kang Ako Bicol Party List. Sinyaon man sa pag-asistensya kang Ako Bicol sa available pang fund sa DSWD. Kundi man mag-conflict duman sa pag-charging sa BRTTH asin sa DSWD, iyan sa muya pang itutulod. So, ini ang programa Iya po. na available kang Ako Bicol Party List pinag-o-present ni Congressman Saldico, asinan sa indong lingkod si Congressman Pido Garbin, para sa katabangan kan sa tuyang mga kababayan. Buot sabi Iya yung po. tabi kong an Ako Bicol na ang bahala sa pagpakemo, sa gabos na medical expenses, sa laog kan BRTTH, including ito pong makukuha niya sa DSWD. Basta sugabos na pwede i-charge. Yep. Linawon ta lang, sugabos na pwede i-charge sa pondo kang Ako Bicol na ngunyan, yaon sa BRTTH. Yan tabi sa tuyang iyongahon na masakob na para din ako mo maggastos. But for those expenses, Kikimo pa po ako. po, Makay mo pa po sa kuya. iyan tabi, apoton ta tabi sa mga doktor. Kasi Kasi po, po ako nakikimo iyo pa. po, ano po. iyo po. So dapat ready ang sa tuyang buot dyan. Opo. Kasi iyan ang sarong proseso na talagang Makay mo pa lang po pag sa may kuya. mga cancer patients, talagang they undergo chemotherapy para mas gadanon sa cancer cells. Pero dakulang proseso iyan, as in emotionally dapat preparado ka dyan kasi minsan
baka naglalagas so buhok. Iya po, okay lang po daw Oo. maglagas po Ang para importante, po sa mga aki ko po. yan, ang importante. So, Makarecover. Makarecover ka Makarecover. para mas makasabay mo pa. Ang mga As aki in, ko. magiyahan mo sa imong aki sa pagdakula ninda. Tangani makatuwang man sa imong mister na sarong laborer, ano, Laborer. talagang Opo. difícil ang buhay ngunyan. And kaya nga ni, ang Ako Bicol Party List, para pirmi nagtatagama Iya sa po. mga araw nindong indigent, tanganing mamatian ninda ang serbisyo kang gobyerno, asin kang representante nindo sa Kongreso. Iya Ang Ako po. Bicol. Pakusugon mo nanay Myrna sa imong buot kasi Iya po. susarot tang tinabangan kong pido dyan sa may parte kan San Roque. Ngunyan, last night to kan sarong aldaw na kemo niya, nakasurvive na siya. Kaya naglagas man subok niya pero ngunyan nagbabalik na ulit sa normal sa Kumbaga, iyang nakarecover na, Nakarecover na sa tabang yan Iya kan po. Ako Bicol. Iya Sa po. tabang ni Kong Pido Asin Yan Kong Saldi. manay Iya so po. problema mo na itara mo sa atubangan mismo ni Congressman Pido Iya po. Garbin. And sa paagi kang programang ini kan Ako Bicol Party List Iya ni po. Congressman Saldico and Congressman Pido, ora mismo Ora mismo. may kasimbagan and may aksyon ang Iya po. Ako Bicol Party List. Ayan. Iya Ano po nanay ang mensahe mo kay Kong Pido asin kay Kong Saldi naan sa imong kamautan na makapadoktor, Makapagpabulong. makapagpabulong ka, sinagot na ka na Ako Bicol Party List. Maraming salamat po sa tulong niyo po. Madudugtungan ang sa imong Pero buhay, manay, Na po. maliban dyan sa mga binanggit ni Congressman Ayan. Pido Garbin na katabangan sa imo medical, so pag-asikaso sa imo duman sa Yung inisupig BRTTH, babanggit. Ay, itaw ko lang muna igwa partner. pang sorpresa sa Nanay, imo ini-foresee. ang Ako Bicol Party List, si Congressman Saldico and Congressman Alfredo Garbin. Pasok ko Congressman Juday and bako na ini si Ryan Ayan. Ibasahon ko pala nanay, initanganing masabutan mo giraray tabi, ang Opo. nakabugtak digdi. Oh, igwa ka pa manay ning kwan Ding. gift pa. Gift pack, asin malinig Food na packs. tubig. Food pack, ali sa Ako Bicol Party List. Ali kay Kong Pido, asin ko ay Kong Saldi. Nakalagdi partner kay Miss Myrna Tripol ka. Mirna ba o Mirma? Mirma po. Ah, Mirma. Mirma, okay. Medisina, chemotherapy, asin laboratory na available sa BRTTH. Taw-tabi ini sa imo kan Ako Bicol Party List. Okay, And nanay? aday ka maghadit, igwa po nin maasikaso sa imo. Matod. Base po yan sa instruction ni Kong Pido ay ni Kong Saldi. Nagabus na nagdudulok digdi. Assistant. Piga-alalayan, piga-assisteran talaga. Assisteran. Daiyan, papabayaan. Ngayon, Paghalik mo mili digdi. kapot, mili kapot mo na, bala ka na dahil po. Iya. Piga-alalayan talaga yan. Iyo. So, sa liwat tabi nanay, kung igwa ka pang may dudugang na mensahe, go ahead. Alat mo na, apot ko. Oh. So sayang aki 17 anyos. Opo, Sumato mato ah. ako po. Senior high school na. High school lang po. Day pa senior high school. Hindi pa po. Kasi dapat senior high Oh, school na pag kutano, 17. nao dyan. Opo. Anyway, pag senior high school niya, matatawan tayo kay educational assistant. Ah, Pero ayan. halaton ta pa. Thank you po. Alaton mo. Ma-follow up ka na sana Ah. or kanda Iya po. kami mismo mapasiring sa Yan sana na, para tinaram na yan. i-invest. Ura mismo ni Kong Pido Kasi na ngunyan, suagi mo tatabangan. Kasi kung yan ang available ta is para sa mga senior high school. Iya Kaya- po. Pero di ka mag-adit, maski atod ka taon-taon, taon ta ka pakipampamasahe Oh, mo yun. pa uli. matindi talaga si Kong Pido. Salamat po. Yan ang sabi ko sa iyo, Marami partner, po, subago. salamat. Pamasay balon, may balon siyang cash. Oh. Ali kay Kong Pido. Kumbaga digdi kaya sa programang ini, panuki Iya po. sorpresa. Ayan, Iya na-surprise ka 'di ba ang kahagadan Opo. mo, medical na assistant siya, igwa Iya ka po. pang food pack, igwa ka pang cash halik kay Kong Pido. Oo. Thank you po ng marami po Makakatabang sa yan inyo sa po. imo, ayan. Garuman sa naman ay ang mga Ayun po. hulog mo, garuman sa nasikong pinuhulog ng langit. Yung ani po, tabaw, hindi ang paramundo po. Ayan. Ah, Pag may yeah. problema Ayan. ka, isipon mo lang, Yan, Kong tama Pido. yan. Actually, tama yan, Kong, na dahil sa magparamundo. Kasi kung minsan, ang hilang partner, nakaka-depress. sabi ka mga doktor, Iya po. naglalala yan kung pirmi kang masyado kang Mundo. kidit, estresado. Opo. Pero pag medyo relax ka, medyo Iya ang po. hilang, nagluluway-luway man, tagalong Iya. ngayon din na-apik Pag rin. na mumundo Iya po. ka, ilingon mo sana so Mr. Sirambaga, bandang alas 11. Mahiling mo So mga baile do man ni Tirada, Joshua, oh. maumaka Baili na ko ko. manay na medyo saralaan kuhan. Magayon baga pagpirmi naka-smile, Opo. di ba nanay? Opo. O, at least mo yan, maluwas ka ning pinto, bit-bit mo, ang pag-asa, asin na dugang na buhay. Di Iya ba? po. Halik Thank kay you po Kong ng Pido, kay maraming Kong po. Saldi. Okay? Maraming salamat po sa tulong ninyo po. Opo. Mga tugang, saro na naman na kababayan tatulos na taga Puro, Legazpo City ang tinabangan ora mismo kan Ako Bicol Party List sa paagiman ni Congressman Saldico and Kong Pido Garbin. Dahil ka mo maghali sa pagbabalik ng programang ini, igwa pa kitang mga tatabangan kasabay si Congressman Alfredo Garbin digdi sa programang Tabang Ora Mismo. Magkaburunyo,
magkasararo Bicol, pagtabang sa kapwa an mawot, daing pa ibabaw, daing pa iraro, gabos kita maguswag, igurahaw ta. Ako Bicol! Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Kung may lugar ka mong namiss, mga pagkaon na nahidaw, Pangyayaring gustong balikan, ipadara po ang litrato o video sa Action Ko online TV page. sa tuyang papasyaran ana mismong lugar, Sabay tang tanaan ang nahihidaw mong pagkaon. asin sa tuyang babalikan ang mga pangyayari ng dara, may kaugman sa Indo. Nahihidaw ko. Digdi lang yan sa Action Ko online TV page. Nagbabalik ang tabang ora mismo mga ka-aksyon. Igwa na naman kita ngunya na sa pang tatabangan gikan ini sa sa Bakakay partner. Pag sinabi mong Bakakay, munisipyo. Nabibilot ka, partner. Pero naisip mo na ang lunch mo niya na. Wasiramaan magiging lunch na ngunyan partner. Sana Sa everyday hapon na mo birthday. niyan, di dinner na yan. Oo. May lunch na, may dinner, Dinner pa. pa. Tapos aga ulit lunch and dinner. May breakfast pa. May breakfast Oo. pa. Ayan, mga ka-aksyon, saro na naman ang tatabangan tagi kan tabi duman sa munisipyo kan Bakakay Albayda ang iba si Sir Jomel Marsol. Maray na pagkahapon. Jomel, digdi tabi ang mikrofon. O, yan. Yan. Good Magandang afternoon. hapon, Apo. Makiistorya daw tabi kami, Jomel. Ano ining sa imong namamatean? Sa ano po, sa puso. Si Saipon, mahilag ika mismo. Iya po. So, igwa kang hilang sa puso. Kaso rin po yan na found out kang doktor. Kang April 26 po. Ngunyan lang. So, ibig sabihin, pang primero, iyan na Panduan na po yun. panduwang atake na. Partner. So, ngunyan, kumusta ika? Single ka pa? Iya po. So, ano ang mga usual na ginigibo mo na ngunyan dahil sa igwa ka ng kamatayan, dahil mo na nagigibo? Dahil na po nakatrabahong maray. Magpengalo na po muna mga perang bulan. Dati, Jomel, ano ang trabaho mo tabi? Sa construction. Sa construction. Construction. So, pun kan medyo may hilagan, dahil ka na nakakakuan kan construction mo na. Dahil na po. So, saan ka nagkukuan ng pagkabuhay? May Doon po. agum ka na? Soltero May ang partner. soltero. Oo. Ay, ano, dati May ano, agum ka ng dati. hiwalay lang po. Ano. Dahil May na aki ka mo? aki. Ay, po. Piran akit. Sarap po dyan sa kuya. Yaon Ayaw sa sa imo. So, paano mo nasusustain ang pangangaipo ka na aki mo? Yan na dahil kang trabaho. Doon po ka Malires. Karamama mo muna. So, ika talagang daing una nakakapagtrabaho. Dahil mo na po. Kaya Bawal mo na. ang pagkabuhay kan suaki mo sa lula ng una. Yun na. Iyon na nag-aasikaso. So, ngunyan ta na nakapapasiring ka digdi, ano ang kamamutan mo nga ipaabot kay Congressman Saldi? Mula ko pong makaalam po kidit na tabang na maray pong sa kuyang hilang. So, ano ang kaipuhan ka yan? Maka-check up siguro. Oo. Tapos Pero may makabulong. mga Mga primary kasing ano yan, todo eco. Kaipuhan mo, di ba? Aron kayan partner tayo, i-check kung kumustaan kamugtakan kan puso. Okay, so at least nad-araman ta na partner kung ano ang sitwasyon ni Jomel. Si Kung Pido, kasabay ta kasubago, kundi medyo may importante po na piglakaw. Kaya nagpaaram mo na si Kung Pido, anak salida mo niya. Congresswoman, Congresswoman doktor pa. direktor pa kan ospital. Matindi yan eh. Yaw na sa imo gabo. Sa bagay, pag iniling mo si Miss LB Sidenyo, BRTTH an pandok. Oo, medyo pag nailing ko nga ni si Manay Elby, garo nakadangog ako ni Mala- nagwawangwang. Mala partner, may nagsabat sa iya, sabi, Garo ambulansya. doktora nga, mapacheck up nga ako sa imo. Ay, kaipuan mo lang i-operahan. Di ba nga nang ina-check up pa? Ganyan, ano ni Congresswoman Doktora Oo. LB Kaya Sidenyo. ako pati, aaraman ko pag maabot na si Manay Elby, Nagwawangwang partner. guro may nadadangog na ako nagwawangwang. Manay Elby, Sidenyo kan ako Bicol Party List. Maray na hapon. Oh, Actually, nadangog mo so Kuya, ano ni... nakauring ko na sa bago. Sabi ko sa iya, magpa-check up ko na siya. Kasi may mga nahili akong laboratory request sa iya, pa blood chem. may tinauna sa imong Bukod po laboratory naman sa request. taday ko na pigpahiling sa kuya, may mga laboratories pa siya, may urinalysis, blood chem.
Kaya po niya na magpa-check up naman sa BRT muna para magibos-gabos ng procedure, para masagot tagabos kay po. So, paano po siya makaduman sa BRT Manay LB? Next week po, kasi kunyan, baga lockdown pa rin si OPD kasi may mga vaccination team kaming ginagawa niyan. Gusto mong sabihin, aaksyonan na pero i-schedule dahil Apo, lockdown next week naman. po. Apo. Next week po, kasi po may vaccination niyan For sa the BRT. meantime, kay puhan niyang isumiter itong sa Kay iyong Buwan na, urinalysis, apa, urinalysis, duro- blood diretso chem, ang and then to pag-ano the kan echo. doktor. Kasi Okay. para sa raruan lang pag ano sa iya, pagdaman niya. Kaya po niya gabos i-presenter ito sa gabos ng mga requirements na pighagad ko sa iya para Iguan na siya kay to. Hindi pa po. So, ihi, so, request. urinalysis. So request dapat hali sa BRT. Request hali sa BRT. Kasi ang request na pinakita niya sa kuya, hali sa tabako. So ang BRT baga may guidelines mo niya na dapat gabos na pasyente, yaon naman sa BRT sa record. So, internal dapat Apo, ang yaon So na. kay Puan, records. makaduman mo na siya sa BRT. Apo, kasi yaon naman ang mga espesyalista na I-assist mo tabi ini. Apo, Alalayan. Ayan. Kasi may mga- So, dahil man na problema pala. Next week, next week, Monday kamo po, pa BRT. Monday siya magduman sa BRT. BRT. Linawon ta sana kasi ang mga request niya hali duman sa tabako, Apo, kay buwan hali pong BRT. dapat haling BRTTH para internal ang records. Okay, pero di ka maghadit kasi gabos iyan pag nakalaog na ang Dahil ka record man na mo sa problema. Ang BRTTH. sulamenting obligasyon mo, makaabot ka sa BRT sa Lunes. Tayaon si Doktora Congresswoman LB Sidenyo na duman, mag-assister sa na imo. nagmaalalay sa imo. So yaon na nigdi ang to di echo mo asin iba pang medisina na available sa BRTTH asin ano pa man na laboratory expenses sagot na kan ako Bicol Party List. Ayan. So, Jumel, ano tabi ang masasabi mo sa Ako Bicol Party List kay Congressman Saldico and Congressman Pido Garbin? Dako lang pong salamat sa Ako Bicol Party List. Tapos kay Congressman Saldico. Saldico. Asin kay Congressman Pido Garbin. Ayan. Yan ang mga may higos Pero ang yan so kongresista. agad mo pa sana magpabulong. Ara mo digdi Jumel sa programa, paano digdi ki sorpresa? Agad mo magpabulong. May sorpresa pang regalo sa imong Ako Bicol Party Ayan. List. Pasok, Juday! And si Alwin. Ayan. So, igwa ka digdinin. Ako bako na si Ryan ini ah. Ayan, tabi Jumel, salamat. igwa ka May ning food food pack. pack asin malinig na tubig hali yan kay Congressman Saldi asin kay Congressman Pido Nahilig mo na Garbin. Jumel, digdi sa programa, may tabang ura mismo, igwa pang bitbit ura mismo. Para sa Makauli. imong pamilya. Salamat po, salamat. Yan, Jumel. Day man lugod magsirbian sa imong helang para magluya, kundi ang isipon mo ang pag-asang bitbit na tao sa imo kana Ako Bicol Party List. Okay? So yan partner na ilingta na igwa na naman kitang napaugma, naduganganin buhay sa araw kay niong And sitwasyon. siyempre, pasalamat kita kay Manay LB. Kay Congresswoman, Si Manay Doktora. LB, dahil kapagalan nini. Kapagalan Aktibo, man, siyempre. yaon pirmi. Naka-smile partner, Oo. permi. Aga pa sana pagmati mo. Dahil nalulubat. Maski hapon na partner, pagmati niya, aga pa sana. Pirming makusugan wang-wang. Maski arayo ka pa palang partner, ara mo nang nadadangon ko na. nagdangadang na si Kaya Manay di ako naghadit partner sa mga nagdudulok digdi kay Congressman Saldico and sa Ako Bicol Party List. Basta yaon si Manay LB, sabi ni Kong Saldi, bala na si Manay Bala LB. na si Manay LB. Ayan. Mensahe mo tabi Manay LB kay Jumel. Instruction, final. Basta Jemel, ito pigtaram kasi kasagawa baga na piprepararon mo. Ito na i-prepare mo nga ba sa iyo. Iya po. Tapos yaw lang ako sa Malasakit Center sa Ako Bicol, window 6. Yaw, damanan mo lang ako. Salamat. Okay po. Okay. Okay, partner. Saro na naman, tabang and pag-aksyon digdi sa tabang ora mismo sa paagi ni Manay LB, Ako Bicol Party List, Congressman Saldico, Congressman Pido Garbin. Sa pagbabalik, kang programang ini, sumanggagana kan tablet, mag-abang na baka ikana. Yan! Sumanggagana kan Abang-abang! kas, mag-abang na baka Correct! ikana. Dahil ka mo magparapiyong or pagparapahaloy, abang na kamo sa indong sa mo yung pagbalik, baka pangaranan nito ang apo Sumanga nangangarap mangga nakikas. Yan. Mag-abang na. Magabang na. So nangangarap mangga nakitablet, mag-abang na. Correct. 5,000 mo yan, partner. Ay, birnis mo yan, ay, birnis. Ah. 5,000 pa lang mo yan. Correct. 5,000 pesos. Woo! Ang tablet, Ang tablet para sa estudyante, Sarong mangyari. saro. Una, Ayan. kuliba. Everyday, sarong tablet. sa pagbabalik yan, kang tabang ora mismo. Wala ang si water system na wala pa man ining presenting tubig. Kami kato ang oras mi matanga ko minsan nagkakaraturog diyan sa tinampo pag alat ki tubig.
Kung minsan nga ka to, may way pa kami, nagbuburuta kami kung sisay ang mainot. Nung igawin ng tubig nang nag-ali sa source kang pinaano kang barangay, may oras lang iyan. Ang primerong oras kaan, alas 6 kang aga, sundong alas 10 kang udto. Mapundo siya, ta water pump po iyan. Pagkahapon, mapuon naman siyang alas 3, kung minsan 6:30 or 7, mapupundo naman siya, tamapkarga na naman sa tangke. Pero po, pag abot ka ng tubig po ali po sa ako Bicol, maski po pirang bulan pa sana, grabe na po ining benepisyo rin. Ang susayin po sa atin, dakula ng sambuyan o mga mahiling na kamo magma, kamo salamat na hindi kakulang benepisyo. With this blessing, with this testimonial sa mga sa mga mahiling, mas lalo kami maigos, mamatawag ako sa tubig, ang Maria Rizal, mamatawag ang Bikulan para po maikot ang we want to focus po and we po aluminang piga vision. Ang presenteng sitwasyon mikmunyan, ang sagana na kami sa tubig. Dahil may naiisip na madumang kami ang pinaka-source talagang dakol duman sa sagurong arayoon, siguro 1 kilometer ali digdi sa mo. Pero ngunyan, dahil may nakaipuhan na magmatang atab para makasalod, para mainot sa pila. Dahil na kami maano na ang na-schedule ang ano mong alas 9, mabalad ka dyan para mag-ado na kumisan. Ang bulos kaan sa dayuto, naglalas nga ni ang sarong balding 30 minutes. Pero ining tubig ininindo, alawig na mapano ang sarong balding, 5 minutes. Arog po ka ng benepisyo digdi. Ang programa kang Ako Bicol sa mga nasa Dulod, mga nasa upland na kayang abuton sa water district dito ang katawan ng serbisyong tubig na libre na malinis. Kaya ang Barangay Imalndod po, gusto ko pong magpasalamat kay Congressman Saldico sa tinaong tabang po inidigdi sa Imalndod. Ika po ang naging para matrangkiluhan, lalo na po digdi sa sentro. Kaya po, Congressman Saldico, salamat po sa tubig na itinao mo, naging project mo inisa mo. Tayo ni ang primero ming problema, digdi po sa sentro. Dakulaw ng pasalamat mi kay Congressman Saldico sa pagtaw sa mo kan proyektong patubig para sa mong barangay. Nadakulaon ang katabangan para sa muya. Lugod, padagos na manggiraray ini na magtaonin mga katabangan sa mga nangangaipo. Dakulaonan sa muyang pasasalamat Elizalde ko kan sa iyang tinaong proyekto digdi sa samuyang barangay. Dakulaon ining tabang para sa gabos na tao digdi. Sa giraray, dakulaon ang pasalamat mi. Salamat po. Salamat po. Nagbabalik ang tabang ora mismo mga kaaksyon. Ngunyan na oras na ini makakaibahan ta ang tablet winner na si Miss Danica Balaoro kan Santo Domingo Albay. Maray na pagkahapon. Maray na pagkahapon. Uy, kusugan man Moses mo, Danica. Winner! Winner! Yeah, Ayan. panglangga medyo iba dapat ang inuyo. Ika ang maswerteng winner kan brand new tablet. Taga sa katabi, Danica? Taga Barangay Buhatan. Ika so taga Buhatan. Buhatan, Santo Domingo Albay. Ayan. Si Naan ama mo nga ni, so? Ano po, member kang PWD. PWD. Pero para sira siya? Apo. Paano nakakapagsira si Papa mo? Sa may ano lang po, mata lang po ang diferensya. Sa mata? Sa mata ang diferensya. Saro lang na mata? Pagbanggiday na siya naglalawod. Ano po, depende po nakipagsapalan po siya sa taksay po.
Taksay. sa mga dakulang Sa bangka. darakulang bangka. Gusto mong sabihin sa mata ang diferensya ni papa mo? Apo. Pero naiiling niya pa ang mga kuwaw sa buhatan. Apo. Aram mo, partner, Paborito ko yan. ang buhatan Santo Domingo Albay, igwaning kuwaw festival. Paborito kong sira ayan na kuwaw. Ayan. So, ngunyan ba? Igwana? Tagkuwaw mo niyan. Tagkuwaw mo yan? Tapos na. Tapos na. Partner Dahil sa market, grabe ang kuwaw. Baka bako nang hali sa buhatan. Ay, Danica, Pirang taon ka na? Pirang taon ka na? 18 po. 18 years old. So, anong grade na ika? Grade 11 po. Grade 11 student. Tama pa sa 18 ang 11? Dahil baka nagpurupundo si Nagpundo ka ba? Danica. Kang ano po, kang kinder po. Day man po pig ako na kulang pa po sa edad. Pero tama yung grade 11 sa edad mo niyan. Ay, actually, partner, dahil nga niyan sa K-12, kaya inabot si mga araw Ayun. kaya. Opo. Kung tutuuson, kuha na siya, first year college. Apo, sana po. Oo. Kasi po yung May nagkain. boyfriend? Ay, wala po. Pero may nag-iilusyon. Ikaw. Siyempre, Pira. green and buhok, imposibleng din yung Pira nag-ilusyon. nag-iilusyon. Saro. Pira man ang tagahanga mo, Danica. Hindi ko po alam. Dahil niya araman mga taganga. Siyempre, may mga secret bagang admirer na piga-apod. Pero, Pero, sigurado halimbawa, ako, may Dan- boyfriend, green and buhok. Oo, pero may sarong nag-iilusyon sa imo. Apo. Okay. Pero kung ikaw nahapoton, Danica, ano ang katangian kan sarong lalaki na gusto mong maging boyfriend? Gusto mo arog ka ni kagwapo? O arog ka tong cameraman me? Ano ang katangian? Iligon mo sa camera man. Ayan. Pag sundo ba igwa pa kaming sarong pa. Siyempre po, day man po maalis, may respeto po. Dapat may respeto Apo. sa babae. Tsaka maray po makitungo sa pamilya. Ay, kamo nang duwang qualified dyan. Maray makitungo sa pamilya. Ano pa? Tsaka po, siyempre mabuot. Mabuot. Responsable pong lalaki. Naiiling mo na ba yan ng mga Dagdagan mo. qualification duman sa nag-ilusyon Dagdagan sa mo. imo? Dagdagan mo. Ano Dapat dapat? tataong magdakop ning kuwaw. Apo. Buhatan eh. Tagabuhatan. Lumambaga. Pero, alat ko na. Ay, blue ba? Blue ba ang buhok mo? Green? Blue na Green nag-green po. eh. Green. Ano yan? Ano yan? Pag-arog ka ng buhok, nakakadagdag din ko. Attract. Dahil man po, para po, tig ano mo Trend lang. ano po. lang, trend. Trendsetter siya. Or baka pag-arog ka ng buhok, mas dako lang nagraraning kuwaw. Crepe paper man lang. Crepe paper yan. Apo. Pero washable. Apo. Yan, partner. Nakakuha ka na naman. Agam taka partner digdining violet. Ano daw kung pwede man ako magpa-arog ka ng Violet. Pero ang marani sa imo partner, bako kwaw. Ano? Ano? Si Bubog sana. Anyway, Okay. balik kita kay Miss Oh, Danica. duman sa panggana mo. Miss Danica. Ano ta kaipuhan na maray ang tablet? Para po, saro po, syempre, makatabang po sa pagklase ko. Arog po kay ni, dipisilon po, ta pandemic po, baga, warang face to face. Syempre, paano ko man po maaraman kung di po akong communication sa teacher ko, kung paano po ako makahanap ng simbag pag may hapot. Syempre po, lalo ngunyan, ano po, saro lang po talagang tigagamit kong cellphone. Sa tugang ko po, share kami. Ito po nga ni, kuha pa po ni mama sa hulugan. Kasi nga, So, ang cellphone na pigagamit nindo, Share sinda share ka mo kantugang. kantugang mo, pero ito piguhulugan pa ni mama mo. Opo. Sa Bombay? sa ano po, duman lang po sa may samo, May nagpapahulugan May pa man. nagpapahulugan. Oo. O yan partner, ang comment ni Miss Danica, basahon ta, sabi niya, good day po, sir, ma'am, ako tabi si Danica Balaoro, tagabuhatan po ako po, ay ali sa sarong tios na pamilya. Ako po ay sarong aki ki IPs, indigenous people, po ako na naghahagad kitabang para po matawan kang sa indong programa. Programang pigpapaunlad nindo sa siring ko pong estudyante. Ako po ay grade 11 student. Ang sakong ama ay member man po kang PWD para sira lang po ang sakong ama. Wara pong trabaho ang sakuyang ina. Miya ko lang po mapili man po nindo ako. Tadakulao na pong tabang sako. Kapag napili po ako digdi, tasaro man po akong estudyante, hagad ko man po na mapili ako. Salamat. Oy, Ayan. Danica, may ikwan lang ako, may advice lang ako. Sa sunod, day mo ipaglag na para sira lang po ang sakuyang ama. dapat para Dapat sira proud ka. po. Para sira po ang sakuyang ama. Oo. Aram mo kung nata, kung bako dahil karapapa mo, day kaming Dahil panira kaming din sa panira, syudad. dahil ko makakaon ang Dahil kami paborito kong makakanamit. sirang kwaw. Oo. You should be proud dahil sa imong ama, maski kamutios, padagos ang paghanap buhay para sa indo. Oo. Ayan. So, ining kuyan, at least makakagian ining maray sa pag-eskwela mo. Yang gura ano man pala ng paghulog-hulog kan cellphone? Depende po. Nakuha ka partner. Tulugan. Baka iba pa naman. Depende po pag may minsan po si Mana nagsisingil.
Minsan, pag day kaming tigkakauro na lang po ni mama. Pagdaing pagulong. Nya, piraman po ang pigi-income kan kwan mo ngunyan, ama. Depende po, pag igwa man po. Talagang day makakabakal Opo. ng tablet na warang biglaan. definite na income. Kasi ngunyan po, sabi ni Papa, day man sinda nakakakuha. Minsan po, wala man po kilaw daso, sabing tigbuya po. Kaya, day minsan, wala lang. Oo. Pero dahin, nindo pag-iisip na kaluyahan sa buot. Opo. Diba? Basta Laban ikaw, lang. ano ang pangarap mo palan na maging? Abo ko man po mag-promise na makatawa akong maray na buhay kay mama. Ta syempre po, day ko man po aram ang buhay ko. Pero anong gusto mong maging Anong profesyon? gusto mo maging teacher? profesyon, Ano? pagkagraduar? Ano po, small engine sa automotive. Automotive. Mekaniko. Oo. Mekanika. Iba nga yung Mekaniko ni Danica. Ang makina ni Monica. Okay. Okay, dito na magparapalo yun. O ni Danica, Pero Danica, ako ang advice ko sa imo, simple man lang. Matutupad mo yan ang pangarap mo. kung porsigihan mo. Porsigihan mo, Buda. Maski na may nag-ilusyon sa imo, dahil ka na magpabados. Yo. Kung dahil, anapon mong lalaki, sumakatabang sa imo na makatapos ka. Diba? Bako ito ang problema pa. Yan ang brand yung tablet. Ayan. Bukasan mo, partner. Mahulog mo, abunaran yan. Dai. Oh, yung brand new tablet. Uy, nakapatos pa. Shoo. May, ano ini, may kwan pa ini. Ayan, partner. Pag inali mo yan, screen protector yan. Yan ang, una ko yan ng kwan. Ayan. Miss Danica, here's your brand new tablet. Oo, ala. Salamat po. Okay, eto. nakaputan mo ng brand new. Lingon yan, Danica, sutugang mo, saya na lang sa cellphone. Solo na sa kaito. Opo. Magamit. Ika yan na sa imo. Pero kung magsubli sutugang mo, pasubli mo. Okay lang po. Tigpasubli niya, ma'am. Ayan. Yan, partner. Give and take, Sinda. Ano ngunyan ang masasabi mo sa ako Bicol Party List kay Congressman Saldico and Congressman Pido Garbin? Dakulaong pong pasasalamat sa Indo, lalo na po kay sa ako Bicol Party List. Sabi po baga, kasurog na katabang pa, tsaka po kay kay Representative Saldico po. Sana po mag-aloy pa po ining tabang niya sa mga tao, tsaka po sana madakol pa po siyang matabangan. Oo. Kung may advice ka para sa mga kapwa mo estudyante na tanganing mangga naman si daning tablet, go ahead tabi. Halimbawa, yaon dyan sa mga estudyante. Sige. Ano po, mag-ano lang po kamo, mag-comment, tsaka mag-like ang page, mag-share, tsaka po, mag-mention po kamo kang mga ibang estudyante na arog ta po, para po makakamit po kamo kay arog kay ning opportunity. Okay, Salamat. yan. So advice mo sa mga kapwa mo estudyante. Ano man ang advice mo duman sa nag-iilusyon sa imo? Talagang isiningit. Ano? Yeah. Sige. Sige. Dahil ka magparabino. Anong pangaran? Anong pangaran? Alam mo, partner, sinabi niya, dahil ka daw magparabino. Sige, otro. Sige daw. Dahil ka po magparabino ata. Rimati ka kay Papa. Dahil magparabino. Dahil Rimati ka kay Papa. Parimati ka kay Papa. Banwiton ka ni Papa. Garo ka kuwaw. Ano ito? Nag-iilusyon pa sa naman, dahil pa manilusyon. Dahil pa nag-ano lang po. Pero madali na. Amo ko. Abo pa, partner. Nakakaput na lamang sa kamot mo? Dahil pa. Dahil man po ako tigpaparabas. Dahil ka pipaparabas na papa mo. So hanggang text na lang muna ka mo, chat. Apo. Taga sa inya? Taga ano lang po. Taga Santo Domingo. At taga Santo Domingo. Gagamitin mo na yan pang chat. Ayan. Yeah. So, congratulations, Danica Balaoro. Balaoro, Can Good Santo luck sa Domingo. pag-eskwela mo and sana matupad sa pangarap mo maging mekanika si Danica ni Monica. Namimekanika hon ang makina. Ni jowa niya. Pag magparabino. Pagpara na binuha. So yan, mga congratulations. tukang. Congratulations. May nanggana na! May manggagana pa! Partner! Diba? Aside kang may nanggana na, may manggagana pa. Ganyan talaga kaugmadig partner sa tuyang programa. Paano ki sorpresa, pagtabang, kaugmahan, partner? Partner. Go ahead. Go. Mga ka-action, igwa na naman kita ning maswerteng winner. Ngunyan, tablet. Okay, tablet. Brand new tablet. Dahil iba tabi iyan, si Princess Anne Avignon. Ayan, Taga sa partner. itin si Princess Anne Avignon. Si Princess Anne taga Taizan. Legazpi City. Yes. Okay. So, ang mensahe niya, partner duman sa last episode sabi niya duman, ako po si Princess Anne Avignon, nakatira sa Taizan Resettlement Site. Ako po ay grade 8 student na nag-aaral sa Taizan Resettlement Integrated School. Sana po mapili niyo ako na mabigyan ng tablet
Kasi po, gusto ko talaga pong mag-aral ng mabuti. Ito pong ginagamit kong CP ay hiniram ko lang po para lang makatingin ng live nyo po. Partner, nagsubli siya Nakatingin siya. cellphone para maghiling kan sa tuyang live episode. Medyo nagraraot-raot na po. Kaya sana isa po ako sa mabigyan ng tablet para po magamit ko po sa pag-aaral ngayong pandemic. Maringani ito dahil niya linaaga. Na nagraraot-raot na po ining cellphone na pigagamit ko, kaya sa tuwing pagtingin ko sa inyo, mga makanusin na kayo. Blurred na nga yan. Ayan. So, igo siya ng kadipisilan sa paggamit kan sa iyang cellphone. Sinublian pa. Sinublian pa. Ayan. So, paano makukuha ni Princess Abinyon? Princess, tanganing maklaim mo sa imong pinangganahan na brand new tablet, may makontak sa imong staff kan Action Cost Center. Yan, abangan niya. Congratulations, Princess Anne! Abinyon! Ayan. Sa samuyang pagbabalik mga ka-action, dahil ka mo maghali. At padagos lang ang pagtutok na partner. Oh! Mauran kita ng cash prize digdi sa muyang programa. Ali yan kay Congressman Saldico kan ako Bicol Party List. Kaya 5,000 5,000! pesos. 5,000! 5,000 ang sa indong gaganaan sa pagbabalik yan kan tabang ora mismo. Kang panahon pag uli midigdio, ali kaming 6 kilometer danger zone. Bali 502 units kami digdio. So iba sa Samuya, nagbaralikan for dahil gani takulang kaming pagkukuha ang kitubig. So iba nagkaralot. So iba ararayo ng pigwaan di kainuman. So, araw kaya na ang buhay-buhay mi talaga. Then, nag-abot na sutrak, nag-aagi na sutrak baga, nagabayad kaming 7 pesos ang kada sarong container. Nindo kay Kuhan paano maghalat ng water truck kasi magbayad ng 7 pesos kada container. Importante, ito na po kitang malinig na libreng tubig. Ano? Daing naman po nindo kay Kuhan na maglakaw ng 10 kilometro sa baba para makakuha ng malinig asin masasarigan tubig inumon. Huli tayaw na po digdi mismo sa komunidad nindo ang malinig asin bastanteng tubig. Pero sa kanya, ako lang ang pagpasalamat ni sa inot na digdi sa ako Bicol. Nakabitulos ang nainot na natawan digdi. Kaya salamat na dakulaon sa ako Bicol digdi sa bilog kainiong resettlement sa Kami po sa ngaran po kang organization ang BRAID, ako lang po ang samuyang pasasalamat, araw kayan ta, nautog manggilayon sa samuyang pangaturugan. Kay Gwaki, so itong maray na inuman baga, tubig, na ito ang primerong kaipuhang kang tao talaga digdi sa mga sa resettlement. Ayan, dako lang salamat talaga. Congressman Saldi, dakulaon sa bilog ming puso, digdi sa laong kaining resettlement, dakulaon ang pagpapasalamat niya mo. Dahil may kamalilingwan habang kami nabubuhay.
Nagbabalik ang tabang ora mismo mga ka-aksyon. Nakasmile ako, partner. Aram mo, iba ang kaugmahan ngunyan kan episode na ini. Siyempre, partner. Grabe nagpauran kita ngunyan ki. Grabe. Oo. Tablet, may maganan Mga tablet. tinabangan. Cash. Oo. Tapos may libre pagpapa. Yan, di ba? Kaya Mga medyo- ka-aksyon, iling nindo ang Ismail mo ngunyan iba. Oo. Ismail pala ang ulam na. Sana tupi, wag kang mawawala. Hahabulin ka ng konsensya. Mga ka-aksyon, makakaibahan tango niyan si Nanay Jocelyn Rivera. Siya so primerong nanggana kang 5,000. 5,000! First winner kan nga cash prize, 5,000 pesos. Siya so inapudan ta nagparaturun-turun. Correct. O, di tan pang maulog so aki. Yan. Ayan. Ama ko apo. Lula na. Lula na. Lula Jocelyn Rivera. Nanay digdi po. Makakaibahan ta mga ka-aksyon. Ako niyon, live na live. Ang winner takang 5,000 pesos. Maray na pagkahapon tabi, Nanay Jocelyn Rivera. Lula na, pero garo dalaga pa. From Thank you po. Bangkilingan, Tabaco Tabaco City. City. Nanay, ano tabian sa imong namatean kan inangalmian sa imong pangaran na ikaananggana ng 5,000 pesos? Ay maugmahon po. Taday ko man po ito tig-expect. The first time ko po na mag-comment duman sa... Nag-comment po ako 29 April. Kinagahan pong alas 10 pag-upload po nindo. Taday ko man po ito tig-expect. Pero kinumpleto mo so detalye pag-comment Yes mo. po. Lula ka na? Opo. O, pira na po mo ko apo mo. Saro lang po. Saro lang. Pira na aki mo, Manay Tulo Jocelyn. po. Tulo. Tolo. Si Ago mo, yaon pa po. Sa Manila po, 1 year nang mahigit din nagkakauli. Pero ininformaran mo na nanggana ka ng Dahil pa po. 5,000. Secret lang. Yes. Dahil mo babangaan si mister mo. Secret lang dangan ni partner. Dahil pa pinaisi si mister niya ng gana. Ini nanay na Pero, kwartahan maski nasa mo. Manila, si mister mo nagpapadaraman lamang. Iyo ma'am. Anong trabaho po sa Manila? Driver. Driver, sweet Ano lover. totoo manay na ang driver, sweet lover? Yes. Yes! Paano? Sige, paki-explain mo. Paano mo nasabi na ang driver, sweet lover? Basta sir. Nakapera ka mo ni mister. Naaki. Tulo man sa Oh, ma'am. sweet lover talaga. Aram mo, aram mo na ito, pag apot ko kay nanay na nakapera ka mo, nagduduwa-duwa si nanay. Ano daw ang apot ka ni? Superang basis kami naglabing-labing. Perang basis ang aki. Pero may Nagkapera. sekreto nga ni sa abo niyang itaram basta ngayon nagum sweet lover. Aram mo na ngayon ito. Nanay, pag nakuha mo tabi ang 5,000 mo, anong gigibuhon mo tabi sa kwartang pinangganahan mo? Sa ano po, pambayad sa kuryente, sa... Piran bayadan mo sa kuryente? Ay, ngayon po, 700 lang 700. Baba, Okay. Di na, minus 700. 700. Ano pa? Sa bagas po. Piran sa bagas? 2,000. 2,000. 2,700 na. May uli ka pang 2,300. 2,300. Sano pa? Sa laog kang harong po kung ano man. Dahil pwede sa luwas ka na ro. Pwede man po. Pwede man. Sibuyas, asin. Bawang. Ipamugtaktakan ng 1,000. 3,700. 3,700. May 1,300. Oh. Dahil kang plano man ay magpariban. Ay, dahil man po. Magpa-pedicure, manicure. Mabakal kang gata sa apo. Diaper. Diaper. Iinuton mo The sa single diaper. parent po ang aki. Talagang partner na God is really good. Na talaga. talagang ang tinatawan sa mga tunay na nanganganin Ano ang namatian mo kan inapudan mo ika, manay? Maugma po. Maugma, nagturon-turon ka na Paano sa pagturon-turon mo? Paano ano ako ito sir, nagkakakan, makakan. Nagkakan. Paano sa pagturon-turon mo nanay? O, tanganing maitaw Parang nga nga dagos pa sa pagkakan mo. Ako nang gana, dahil ako makakan. Marita day mo na alon sa tinidor. Dayman. Dayman. Buwan partner! Partner, day pa nga nagturon-turon si nanay. Ibigay mo na! Inapudan may bagay ka sa telepono de. Oh, nanay, ikatabi sunangganan in 5,000. Turun-turun na mo na dyan. Sige! Ibigay mo na. Ay, kailangan mo parte baka nabatahali dyan sa likod mo, baka nawara. Nanay, kamot! Ayan. 1,000. 2,000. 3,000. 4,000. 5,000. Mag-ikul-ikul ka partner. Nahiling ko sa TV. Pag nag-aabot ki kwarta, nag-ikul-ikul. Sige. Chalap. Okay. 5,000 pesos nanay. Hali yan kay Congressman Saldico Asin Kong Pido Garbin kanako Bicol Party List. Ano ang Congratulations. masasabi mo, Manay? Salamat po kay Congressman Saldico asin kay Pido Garbin sa Pag nanggagana pala Manay, nabibilot. Pag nanggagana, nag-arano sa dila partner. Nabibilot. Sa dakula na po ining tabang sa samuyang pamilya na arog ka ining pandemic ngunyan. Dakula po ining tabang sa Dakulaon talagang tabang. Ayan. Salamat pong mara.
Okay. Congratulations, Manay Lula Jocelyn Rivera! Hindi ka man makalula. Batang-bata pa nga rin, partner. 50. Pero garo ka man sana 49. Thank you, ma'am. 1 year lang. Congratulations, tabi, ma'am Jocelyn. Kaya ayan mga ka-aksyon, partner. Iguana naman kitang napagma. Yan, nangganang 5,000. Kan biyernes Kan yan. Biyernes. Ngunyan, may manggagana naman. Ngunyan, dahil mga ka-aksyon, aldaw kita ng biyernes, iguana naman ang manggaganang saro para sa 5,000 pesos. Yan, so mga nag-comment, mga tugang, mga kabarangay, mga Kanbilog kababayan. na si Mana. Oh, pero bago yan, ano ang advice mo or ano ang mensahe mo sa mga gusto man manggana? Naarog mo para buhay nason. Ang ano ko lang po, dahil po magsawa na mag-comment na, dahil mawara na pag-asa po. Ta ako po, primero ko pa sana itong pag-comment, tanailing ko sa comment kang, sunanggana po, digding tablet, na taga-Bangkilingan man, si Opo. Bas. Taga duman ito sa Opo. Indo. Pinagka or in-encourage ka, opo. Girinab ko man po ito na mag-comment na sana po na mapili. Inano kang mahal na Diyos na mapili po. Napili. Ayan, dahil mawaran. na pag-asa Nin po. pag-asa. Dahil mapagal sa pag-comment. Oh, tasya nga ni partner, first comment, Nanggana. nadang tulos kan mahal na Diyos ang sa'yo pangangay po. Napakaswerte ng guhit ng iyong palad. Correct. Bueno, partner! Nabubungog ako pa. Pag magtaral mo ni partner sa ibong ko, bueno, partner! May manggagana na naman! Ayan! Dapat partner, makusog pala na din. Dapat, Aram mo baga, partner, dapat buhay na buhay kita. Gari mapapasa sa eardrum ko, partner. Ayan. May manggagana mga ka-action ko yan. Isaro na naman na 5,000 pesos! So mga nag-comment, Bilog na si Mana po, Lunes, pakarayo ko ang Martes, pagsalo. Merkules. Ako daw Tabad mawagas. Ako ang masalo this time. Sige na, ako daw masalo mo niyan. Sige. 1, Ayan, so 2, 3, mga lista go! ng mga nag-comment. Woo! Diba? Mari ka magsalo Pero partner, di tan ako matuwal. Oo. Kung natuwal ka, pwedeng Dahil ako mapakinabangan. pwedeng maakusaran nining kagsadiri kanto kawan. Nanay! Partner, tayo ka baga maswerte nanay, siyang pabunuton Siyang pabunuton ta. Sige. Tararan. Kung Pasa si ko Saya muna sa imo. magaganakan 5,000. Pasa. Diba yung ka-partner mo na ano? Para buhay na son, pipa at sangawang ko yun sa lubog ko. Ako man lugod. Nigdi sana. Sige. Di man pwede nigdi. Sige, si Manay ang pabunuton ta. Manay! Tanganing buinason an sa tuyang Maswerteng manggagana, pili. Alukayon, hinalukay. Ano ang pagmati nanay na ika nagbubunot ngunyan para sa mga winner ngunyan? Yun na, ito na. Hindi mo na Ninervyos ka? Tigkakalo-kago ko pa una pala. Nakuha na. Mga ka-aksyon, ayan! Alabaw ng pangaran, partner. Ako na, alaba. Iyo mananggad. Kabangang kilometro. Ang pangaran may A. Taga sa Indo ini, Ang partner. apelyido may B. Oo. Ano yun sa baba? Pangaran niya pa ini? Baad po yan. Baad yan ang pangaran niya sa Facebook. Oo, sige. Ang pangaran mga ka-aksyon, alawigon. May A, may B, may K, may K. Sige, hindi ka nang basa ako, mabilot ako. Ang manggagana tabi, aapunan ka kansa mo yung stop kung paano mo maklaim ang sa imong price na 5,000 pesos. Pero ako mismo, apunan ko mo yan. Stop baga ako, partner. Stop right now. Congratulations kay! Congratulations kay Miss Aileen Bayonito Kerslin Kate. Ano ba ang Sa Facebook page yan ang pangaran ng... Aileen Bayonito Kerslin Kate. Ako na mabasa kang number. Sige. Congratulations sa imo, Aileen Bayonito. Di ba? Ang number. Digdi ba gananay? Maski day ka sumimbag, pag inapod men pangaran mo, automatic gana ka. Uni na. Diba? Sige. 0975 75 297 297 70 70 93. 93. Okay. Globe. Hindi ako tabaka. May load ka? Igwa. Okay. Ay, pang premium nga ni kitang 5,000. Sige. Kitang pan-load. Ayan. Nagre-ring. Nagre-ring. Ano ang pangaran, partner? Kerslin Kate. Ayan, maray na pagkahapon. Hello po. Hello po. Si Aileen Bayonito po ini. Opo. Taga saan ka po? Taga sa Linggugon, Minalabak po. Minalabak ka, Marina Sur. Taga sa Linggugon, Minalabak, Camarines Sur. May piga-asahan ka po na apod? May piga-asahan ka po na apod mo niyan? Sa ano po?
Bombay po ako. Wala Mayo po man? sa info ini, sir. Mayo ka man na kontak na Bombay? Mayo po. Dahil ka man nag-order ng pagkakan? Daiman po. Daiman po. Pero bistado mo Saan ka nag-comment? Nag-intra? Sa ano po, Action Call Center. Ayan. Sa action ko palang partner. Okay, lala mo tabian, boses me? Opo. Sisay po yan na boses kan babayeng nadadangog mo. Nalingaw na po akong pangaran. Pag-arugayan, pwedeng ma-disqualify ni partner. Ining lalaki, nadadadawag mo. Iraki Diyos partner, nalingawan ka man. Patas lang kita, Patas partner. kita. Taga dyan ka sa Minalabak, Camarines Sur. Hello, Aileen? Po. Taga Minalabak, Camarines Sur ka. Opo. Barangay? Salinggugon. Salinggugon. Aileen, pwede ka tabing kumuraunin makusugon? Yaon po ako didingon yan sa BMC, nagkikiko po. Ay, sorry Nag-ano po. ka po? Nagkikay mo? Opo. Ay, Sisay sorry. may hilang, ika? Opo. Ay, opo. Uy, Aileen. Po. Tamang-tama. Talagang ang... Para talaga ini sa Para imo. talaga sa God imo. is good. God is really good all the time. Aileen, day ka sana mabigla, ha? Opo. May ibabarita kami sa imo. Seryoso ka, partner. Aileen, ready ka na madangog? 1. Ayo po, sir. Nanggana ka nin 5,000 pesos, 5,000 winner ka! Nabuhog na. Thank you so much po. Mga ka-action, yan, ano pangaran? Aileen. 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 Aileen, ika po ang winner me for today sa samuyang episode. Ika po ang nanggana ng 5,000 pesos. Salamat po. Salamaton po. Ayan, talagang dakulang katabangan ini para sa imo Siya tabi, mismo ang Aileen. nagpapa-chemo? Oo. Sa imo Opo. tabi gagamiton, Dito po Aileen, ang sa 5,000 BMC pesos. Aileen? Po. Sa imo po gagamiton ang pinangganahan mong 5,000 pesos. Tigdi panggastos mi po. Tigdi sa Bicol Medical Center sa kapo pagkolostomy pagpo po. Ayan. So congratulations hagad mi an karahayan kan sa And imong salud. makatabang lugod na maray ini sa imo. Ano ang Salamat mensahe mo, po, Aileen, maray. sa Ako Bicol Party List kay Congressman Saldico? Salamat po. Salamat na partner. Medyo sa masyadong nakakatayaon sa Salog at Salog ang hospital. hospital. Aileen, congratulations. May Aileen. makontak sa iya, no? May makontak sa imo kung paano mo maklaim ang sa imong prize na 5,000 pesos. Prize. Salamat po. Ayan. Okay. Congratulations. Sige po. Bago kita magparang partner, pakipaliwanag mo, paano manggana nin tablet? Muna. Aram mo partner, maugma ako na ang nanggana mo niyan, ito talagang Nasa ospital. nangangaipon ng Oo. pinansyal na ayuda, Ayuda. na tabang. Hulog talaga ng langit si Congressman Saldico and Ako Correct, Bicol correct Party List. partner. And pwede ta pa siyang matabangan in terms of medical aspect. So, May kunta-kunta makontak sa iya. partner. Okay. Saro-saro na partner. Paano manggana nin tablet mo na sa mga estudyante? Okay. Para sa mga estudyante, may smile muna ako partner. Medyo Sige. namundo ako na maugma ta ang winner ta talagang really in need. Una ko, mamundo ka Mamundo ako, ta may may narumduman pigmamati. kang bisikleta. Dahil partner, na may pigmamati itong sa tuyang winner. Sige. So, para sa mga estudyante na nagmamawat manggana ning tablet, kasubago, truhon ko, kay puhan lang nindong mag-like at sa muyang official Facebook page, mag-comment, kung taano ta kinakaipuhan nindong manggana ning tablet, siring man, ibugtak, ang pangaran kan eskwelahan, siring man, ang grade level, as in contact number, nindo, para makontak mi ka mo as easy. Mas madali para makontak ka mo. Kinakaipuhan man nindo mag-subscribe kan sa muyang official YouTube channel, Action Cost Center. Yan, duman yan sa manggagana nin tablet, and ang tablet para lang po yan sa mga Estudyante, strictly Okay. for student. duman naman partner sa mga manggagana nin cash. Sisay Okay. ang kwalipikadong manggana nin cash. Sa mga maut manggana nin cash, at all ages, wala po kaming pinipili, mapa-estudyante, trabador, lolo, lola, nanay, tatay, ano pa man ang estado nindo sa buhay, pwede po kamong manggana nin cash Paano prize. manggana nin cash? Kaipuhan man nindong mag-like at sa muyang official Facebook page, as in mag-comment kung nata kinakaipuhan nindong manggana nin cash prize. At the same time, kinakaipuhan nindong mag-tag kan sa indong Facebook friends. The more, the better. Ibig sabihin, dakol ka mong tigtag, like for example, 10 FB friends, 10 man na chance entry para manggana sa satuyang raffle. Kaya ano pang hinahalat nito? Mag-comment na
and magtag na! Correct. Para magkaiguan ng chansang Sa manggana. episode mingon yan, pwede na kamong mag-comment. Ayun. Asin yan na naman mga tugang sarong makabuluhan, sarong maaksyon, panunin kaugmahan, panunin pagtabang, panunin sorpresa ang programang Tabang Ora mismo ngunya na Biyernes na pagkahapon. Asin dyan ang mga kaaksyon, nagtatapusan sa tuyang programa. Magribahan kita sa Lunes, panibagong simana, panibagong pag-asa para sa tuyang mga kababayan. Kami ang sa indong nakairiba dahil iba, Remy Araneta Mindones, Anma Salvador, Ken Bicolanja. Ako man tabi, Mr. Siram, Joshua Martinez Jr. Salamat, Diyos mabalos, God bless, Bicolanja! Maray na pagkahapon, asin mabuhay!